الحمد لله الذي أنعم علينا الإيمان والإسلام وكفى بهما النعمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. Alhamdulillah, saudara yang berhari Jumaat sekalian, marilah kita menyautkan panggilan Allah Subhanahu wa taala dan seruan Allah Subhanahu wa taala di atas kita umat Islam mukmin. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman. Tidak kurang daripada 89 kali dalam Al-Quran yang Allah sebut dan panggilkan kita orang beriman. Di antaranya panggil suruh kita takwa kepadanya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wahai orang beriman, takut olehmu akan Allah, haqqa tuqatih, sebenar-benar takwa dan takut kepadanya. Dalam arti katanya, tidak kita melalaikan daripada Allah, tidak kita melanggarkan daripada suruhan-suruhan Allah, dan juga tidak lupa kita mensyukurkan semua nikmat yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita. Itu makna takwa yang sebenar. Taat kepada Allah, tidak derhaka, ingat kepada Allah, tidak terlupa, dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak kufur. Saudara yang saya kasihi sekalian, di antara nikmat yang wajib kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ialah nikmatul iman wal Islam, wa kafa bihi man ni'mah. Saudara yang saya kasihi sekalian, semua nikmat yang kita campaikan di atas dunia ini, sama ada nikmat kekayaan, nikmat peringkat kebesaran dalam dunia, nikmat senang dan nikmat sehat, banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kamu hendak membilangkan nikmat Allah, kalau kita nak bila nikmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala memberi kepada kita, tak habis, tidak menghabiskan. Allahu akbar. Tidak syaklah Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qalilan min ibadiyasy syakur. Sedikit sahaja hamba Allah Subhanahu wa taala yang syukur kepada. Sepatutnya kita wajib syukur kepada Allah Subhanahu wa taala tiap-tiap nafas yang kita serak masuk, tiap-tiap kali nyawa yang kita masuk dan tubik. Itu semua nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang saya kata tadi, semua nikmat yang kita capai dalam dunia tidak kekal abadi. Kerana dunia tempat sementara, bukan tempat selama-lamanya. Kekayaan tidak sekali dengan Islam itu kekayaan yang tidak bertuah. Peringkat tinggi yang tidak bersekali dengan Islam dan iman itu peringkat yang tidak bertuah. Semua kesedapan, semua kesenangan, semua kekayaan dan ketinggian di atas dunia, kalau tanpa Islam dan iman,
itu ialah nikmat yang tidak berfaedah melainkan dalam dunia sahaja, maka dunia itu tempat yang sementara, bukan tempat selama sebagai akhirat. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhiratlah lebih baik, lebih molek dan juga lebih kekal daripada dunia. Hei manusia yang hidup dalam dunia, ingat olehmu, akhiratlah tempat sedia, tempat kekal bagi kita umat manusia. Maka tidak ada apa-apa yang boleh menyelamatkan kita daripada dunia dan juga akhirat, daripada dunia, daripada bahaya dunia dan bahaya akhirat, melainkan ajaran al-Islam yang diutuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai penghulu kita. Saudara yang saya kasihi sekalian, sebenarnya agama Islam agama Allah. Inna dina indallahil Islam. Semenjak daripada Nabi Adam hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Nabi Adam turut Nabi Adam, umat Nabi Nuh turut Nabi Nuh, umat Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim turut Nabi masing-masing. Kerana ketika itu Nabi Muhammad belum mari. Apabila datangnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tak benar kita turut Nabi mana-mana malaikat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Umat Nabi Musa dijadikan Yahudi, mereka yang dimarah oleh Allah Subhanahu wa taala kerana mereka itu tidak sanggup menurut turut ittiba' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga umat Nabi Isa alaihi salam, al-maghdubi alaihim waladdallin, nama-nama yang Allah Subhanahu wa taala meletakkan bagi orang ada nabi, tak sanggup nak tinggal nabi ajaran Nabi Musa untuk turut Nabi Muhammad, maka dinamakan Yahudi, ad-dallin, al-maghdubi alaihim, orang yang Allah marah. Tu umat Nabi Musa. Umat ada nabi dah tak setinggal hak syariat Nabi dulu, tak seturut Nabi Muhammad, maka digelarkan al-maghdubi alaihim. Masya Allah, la ilaha illallah. Umat Nabi Isa alaihi salam, kalau tak sanggup tinggal syariat Nabi Isa, tak kalau datangnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala menggelarkan mereka itu waladdallin, orang sesat. Dua umat dalam dunia, umat yang ada nabi tak setinggal syariat nabi dia, maka Allah Subhanahu wa taala digelarkan al-maghdubi alaihim, umat Nabi Musa, dan juga ad-dallin, umat Nabi Isa alaihi wassalam. Sebenarnya agama mereka itu agama Islam, tapi agama Islam tak kala didatangkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syariat semua nabi ditinggal, malaikat diadakan syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Itulah satu nikmat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah At-Taubah. Laqad mannallahu 'alal mu'minin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menikmati di atas orang-orang mukmin, orang Islam kepada Allah. Satu nikmat yang sangat besar daripada harta benda. Satu nikmat yang sangat pedah daripada peringkat yang tinggi. Satu nikmat yang wajib kita syukuri kepada Allah ialah nikmat yang Allah Subhanahu wa taala mendatangkan nabi di atas kita, orang yang beriman kepadanya. Laqad mannallahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Masya-Allah. Sesungguhnya telah kami mendatangkan, telah menikmatkan kami akan orang beriman kepada Allah nângในnikmatที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺ Subhanahu wa taala ประทานให้บรรดาผู้ศรัทธา إذ بعث فيهم رسولا. Ialah Allah Subhanahu wa taala membangkitkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah, bangkit Nabi nikmat yang sangat besar di atas orang-orang yang beriman kepada Allah.
Kerana kalau tak pakai Nabi, tak tahu kita nak pergi ke mana. Tak tahu semaya kita nak pergi pasal mana, tak tahu semaya lah mana, zakat pasal mana, haji pasal mana. Tidak mungkin. Tidak mungkin kita nak semaya jadi supa belaka kalau Nabi tak semaya we tengok. Tidak mungkin kita nak buat haji we supa belaka kalau Nabi tak buat haji we kita tengok. Itulah laqad mannallahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulah. Lebih daripada itu Allah Subhanahu wa taala cerita kepada kita bahawasanya nabi rasul yang Allah bangkit kepada umat Islam ialah rasul yang sangat kasih dan sayang kepada orang-orang yang beriman kepadanya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum. Ni perangai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang Allah Subhanahu wa taala Muhammad bin Abdullah, rasul yang Allah Subhanahu wa taala membangkitkan di atas orang-orang beriman, ialah rasul yang azizun 'alaihi ma anittum. Nabi yang berasa susah, Nabi yang berasa susah hati apabila umat dia musyaqqah. Masya Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak benar wi hamba wi umat dia payah susah. Laula an asyaqqa ala ummati, Nabi kata. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau aku tak takut susah dan payah di atas umat aku, laula an asyaqqa ala ummati la umirtu. Banyak perkara Nabi nak suruh. Sebenarnya fadilat semaya Isya ya kena semaya pukul 11 tengah malam. Nisful lail. Kalau boleh Nabi kata aku nak semaya Isya pukul 11 malam. Tapi Nabi kata aku nyanyo takutlah susah dan payah di atas umat-umat aku. Nabi sanggup nak semaya awal-awal waktu, awal-awal apa dia lepas mengorek selalu. Masya-Allah. Laula an asyaqqa ala ummati la umirtu. Ada satu hadis uhibbu as-salah fi muntasaf al-lail. Nabi kena nak semaya Isya pada tengah-tengah malam. Pia-pia mengatuk waktu Nabi nak. Tapi dia takut umat dia susah, takut umat dia payah. Satu hadis kalau tak takut payah susah atas umat, aku nak suruh sugi beruh gigi tiap-tiap kali miak semaya. Masya-Allah. Tapi Nabi dia tak kira atas diri dak. Nabi sallallahu alaihi wasallam ไม่ได้คิดที่จะให้ได้แก่ตัวเองเท่านั้นแต่คิดว่าถ้าเราได้แล้วเนี่ยจะทำให้คนอื่นลำบากหรือเปล่า Nabi bimbang takut kita susah dan payah. Nabi pilih mek hak murah. Masya-Allah. Hak murah semaya awal lepas maghrib semaya Isya selalu, hak tu hak murah di segi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Murah tak apa, takut hamba dia dan umat dia susah. Tu Nabi azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum. Nabi orang yang loba dan tamak di atas hidayah dan juga iman kepada hamba-hamba dan umat-umatnya. Harisun 'alaikum. Nabi sungguh Nabi tumte yang mากเพื่อให้อุมมะห์ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้รับทางนำจากอัลลอฮฺ Subhanahu wa taala. Bil mu'minina raufur rahim. และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักและหวงแหนอย่างมากต่อบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์รุฮามะ bil mu'minina raufur rahim. Allah Subhanahu wa taala sangat sayang, sangat cinta dan rindu kepada umat-umatnya, orang-orang yang beriman kepada Allah. Masya Allah. Datang daripada satu hadis Anas bin Malik berkatanya, wuditu anni lakitu ikhwani. Nabi berlindu, sesungguhnya aku ingat dan rindu untuk menemui akan ikhwan, saudara-saudara aku. Hadis dengan Anas bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam nang rwamkan kepada sahabat หลายๆคน sahabat Nabi นั่งกันหลายคนจู่ๆ Nabi sallallahu alaihi wasallam ก็กล่าวขึ้นมาว่าฉันรู้สึกคิดถึงต่อพี่น้องของฉันเหลือเกินวูดิตูอันนี้ลากีตุอิควานีมาชาอัลลอฮ์
Aku kasih dan rindu untuk menemui akan saudara-saudara aku. Faqala ashabur Rasul sallallahu alaihi wasallam, ทันใดนั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวขึ้นมาอาลัสนาอะลัยซะนะห์นูอิควานะ adakah tidak puak kami saudara engkau hai Rasulullah. Masya Allah. Maka menjawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, antum ashabi, kamu ialah sahabat-sahabat aku, walakin ikhwani, adapun saudara aku ialah alladzi amanu bi wa lam yarawni, mereka yang beriman dengan aku dan mereka itu tidak pernah lihat dan nampak aku. Masya Allah, la ilaha illallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ตอบชัดโอ้ซอฮาบะห์พวกเจ้าคือซอฮาบะห์ของเราคือสาวกของเราแต่พี่น้องของเราคือคนผู้ที่ศรัทธาต่อเราแต่เขาไม่เคยเห็นเราเลยนั่นคือพี่น้องของเรานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยากพบพวกเราพี่น้องครับพี่น้องอยากพบนบีหรือไม่ผมไม่ทราบแต่นบีอยากพบพวกเรามากมาชาอัลลอฮ์นบีกล่าวมาแล้ว 1,400 กว่าปีวันนั้นอยากจะให้เรารู้ว่านบีผูกพันกับเรามากหะดีษ daripada Aisyah radhiyallahu anha berkata wallahi innaha la du'ai li ummati fi kulli salatin, wallahi demi Allah sesungguhnya aku berdoa bagi umat aku. Nabi sallallahu alaihi wasallam doaให้แก่เราทุกครั้งที่นบีละหมาดเพราะความรักต่อนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อพวกเราอุมมะห์ของท่านมาชาอัลลอฮ์มันคงจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอที่เราจะบอกว่าเราต้องรักนบีเหตุผลแรกที่ผมจะบอกต่อตัวเองและพี่น้องทุกคนพอหรือยังที่เราจะรักนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนบีกล่าวเราอย่างน้อยที่สุดก่อนนบีเสียชีวิตนบีกล่าวว่าอุมมะติอุมมะติมาชาอัลลอฮ์นบีbangkit daripada kubur Nabi bersebut ummati ummati ya Allah ummati ya Allah คำที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปล่งคำแรกคำสุดท้ายก่อนนบีจะลาโลกนี้อุมมะติอุมมะติคนที่นบีรักที่สุดคือประชาชาติของท่านคนกลุ่มแรกที่นบีกล่าวขึ้นมาหลังจากที่ฟื้นชีพมาจากกุโบร์อุมมะติอุมมะติยาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มีหะดีษมุสนัดอิหม่ามอะห์มัดหะดีษฮัสซันหลายหะดีษที่เราพอจะไปดูได้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายดังนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอเหตุผลที่หนึ่งที่เราผู้ศรัทธาต้องรักนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีไม่เคยลืมอุมมะห์ของท่านทุกครั้งที่ละหมาดอาอิชะห์บอกชัดว่านบีสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าเราขอดุอาให้อุมมะห์ของเราทุกครั้งที่เราละหมาดมาชาอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ถ้าจะถามเหตุผลที่สองapakah hukum di atas orang-orang beriman di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam เหตุผลที่สองน่าจะเป็นเหตุผลที่ตามมาเหตุผลแรกเพราะเขารักเพราะนบีรักเราจำเป็นต้องรักนบีแม้ไม่รักอัลลอฮฺ Subhanahu wa taala ก็บังคับให้เรารักhukum kasih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wajib biistima'i ulama'il mu'tabarin ijma' ulama wajib kasih pada Nabi lebih daripada diri anak pak dan semua manusia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wan nasi ajma'in tidak kamu beriman wahai manusiaเจ้ายังไม่ใช่คนศรัทธาที่แท้จริงตราบใดที่เจ้าไม่รักฉันมากกว่าตัวเองมาชาอัลลอฮ์อุมัรอัลค็อฏฏอบเคยบอกนบีว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์เรารักเจ้าเหลือเกินนบีถามกลับว่ารักมากกว่าลูกหรือเปล่าใช่รักมากกว่าพ่อหรือเปล่าใช่รักมากกว่าภรรยาไหมใช่รักมากกว่าตัวเองหรือไม่อุมัรบอกว่าไม่ใช่มาชาอัลลอฮ์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอุมัรชัดเจนละยังอุมัรยังเจ้ายังไม่ศรัทธาพออุมัรต้องกลับไปทบทวนตัวเองและมาบอกใหม่ยารอซูลุลลอฮ์อัลอาน
ขณะนี้ฉันรักเจ้ามากกว่าตัวฉันเองแล้วนบีบอกว่าอัลอานยาอุมัรอัลอานยาอุมัรขณะนี้เจ้าได้ศรัทธาอย่างสมบูรณ์แล้วมาชาอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى กล่าวว่ากุลอินกานะอาบาอุคุมวะอับนาอุคุมวะอิควานุคุมวะอัซวาจุคุมวะอัชีรตุคุมอายะห์ยาวมาก8อย่างla perkara hei Muhammad kata olehmu kepada orang-orang beriman kul in kana abaukum kalulah bapak dia kasih bapak lebih pada Allah dan Rasul dan juga mak dia, pak dia, laki dia, bining dia, adik-beradik dia, harta benda dia, rumah tangga dia, masya-Allah ahabba ilaikum minallahi wa rasulih ใครที่รักตัวเองรักพ่อรักแม่รักลูกรักพี่น้องรักทรัพย์สินเงินทองรักที่อยู่อาศัยมากกว่ารักอัลลอฮ์และรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและรักมากกว่าศาสนาของอัลลอฮ์วะจิฮาดินฟีซาบีลิฟะตะรับบัซูฮัตตายะติยัลลอฮุบิอัมริmaka bernanti-nanti olehmu wahai orang-orang yang kasih Allah sikit daripada kasih diri sikit daripada kasih harta benda dan juga lebih halus daripada kasih peringkat dia dalam dunia fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri maka bernanti-nanti hingga mendatang akan mereka itu suruhan Allah ialah bala dan juga binasa dari Allah Subhanahu wa taala wallahu la yahdil qaumal fasiqin Allah Subhanahu wa taala menggelarkan orang yang kasih Allah, kasih Rasulullah sedikit daripada kasih harta benda, kasih Allah dan Rasul sedikit daripada manusia, orang itu ialah orang fasik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi minal fasiqin. Masya-Allah. Allah Subhanahu wa taalaบอกว่าคนฟาซิกคือคนที่รักตัวเองรักทรัพย์สินเงินทองรักคนอื่นมากกว่าอัลลอฮ์และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่านบีและมากกว่าศาสนาใครที่รักศาสนารักนบีรักอัลลอฮ์น้อยกว่ารักอย่างอื่นวัลลอฮุลายะฮดิลกอมัลฟาซิกีนนั่นคนฟาซิกในทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมไม่ต้องการให้ใครประเมินใครอยากให้ทุกคนประเมินตัวเองว่าวันนี้เรารักอะไรจริงๆในใจของเรารักตัวเองมากกว่าศาสนาจริงไหมเรารักลูกเรารักหลานเรารักภรรยาเรารักผู้คนมากกว่าศาสนาใช่หรือเปล่าถ้าใช่วัลลอฮุลายะฮดิลกอมัลฟาซิกีนอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى บอกว่าอัลลอฮ์จะไม่ชี้ทางฮิดายะห์ให้แก่คนที่ฟาซิกใครคนฟาซิกอายะห์นี้บอกว่าคนฟาซิกคือคนที่รักศาสนารักนบีรักอัลลอฮ์น้อยกว่าสิ่งอื่นนะอูซุบิลลาฮิla ilaha illallah Muhammad Rasulullah saudara yang saya kasihi sekalian dengan sebab demikian kita telah pun nampak di dalam sejarah-sejarah bahawasanya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka itu sangat kasih dan sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menangis dia tak kala mereka tak kala dia tahu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam izinkan dia suhbah dengan Nabi tak kala hijrah masya-Allah suhbah dia berasa nak suhbah Abu Bakar ต้องการที่จะไปพร้อมนบีถ้าเป็นไปได้บรรดาซอฮาบะห์ไม่ยอมจากนบีไปไหนอยากจะอยู่ด้วยกันกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมharsihim ala ru'yatih wa harsihim ala musahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam นั่นคือบรรดาซอฮาบะห์มาชาอัลลอฮ์มีหลายตัวอย่างมากที่บ่งบอกว่าบรรดาซอฮาบะห์อยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้อยู่เคียงข้างนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขารู้สึกกระวนกระวายใจถ้าไม่ได้เห็นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาชาอัลลอฮ์หะดีษหนึ่งที่บอกโดยอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา
บอกว่าวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งมาหานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจาอะรจุลุนอิลารัสูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมmendatang oleh satu orang lelaki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka berkata ia ya Rasulullah innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa waladi oh Rasulullah แท้จริงเจ้าท่านเป็นผู้ที่รักยิ่งสำหรับฉันมากกว่าตัวเองและมากกว่าลูกๆมาชาอัลลอฮ์ว่าอินนีละอากูนะฟิลบัยต์วันไหนที่ฉันนั่งอยู่ที่บ้านฟาอัซกุรุกะแล้วก็นึกถึงท่านฟามาอัศบิรฮัตตาอาตีฟะอังซุรอิลัยฉันไม่สามารถจะทนอยู่ได้นอกจากต้องมาบ้านท่านต้องมาเห็นท่านสักครั้งหนึ่งไม่เห็นท่านฉันทนไม่ได้ต้องมาสักครั้งมาชาอัลลอฮ์tak pelik dia boleh duduk dengan Nabi sebab dia semaya 5 waktu 5 kali sehari dia nampak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ada kerja lama tak mari sikit for dia ingat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat pun ni berkata wa iza zakartu mauti wa mautak ya Rasulullah apabila aku ingat วันไหนที่ฉันนึกขึ้นมาวันที่ฉันต้องตายต้องเสียชีวิตวันที่ท่านต้องเสียชีวิตวันนั้นเนี่ยอารัฟตูอันนะกะอิซาดะคัลตันญันนะฮ์รุฟิอ์ตะฉันรู้ดีว่าท่านถ้าท่านตายไปเสียชีวิตไปท่านจะได้สวรรค์ที่สูงส่งมากฉันที่ตายไปไม่รู้จะอยู่สวรรค์ชั้นไหนยารอซูลุลลอฮ์คอชีตุอัลลาอารากะฟิลญันนะห์ฉันกลัวเหลือเกินว่าฉันจะไม่ได้มีโอกาสพบท่านในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาชาอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นบีต้องนั่งนิ่งโดนคำถามนี้นบีนั่งนิ่งไม่ตอบอะไรเพราะซอฮาบะห์คนนี้บอกหลักการมากยารอซูลุลลอฮ์เรารู้ดีว่าท่านเข้าสวรรค์อีกชั้นหนึ่งส่วนเราได้เข้าสวรรค์อีกชั้นหนึ่งทำยังไงฉันจะได้เห็นท่านในสวรรค์นบีนั่งเงียบไม่ตอบไม่ถูกจนกระทั่งญิบรีลฟะลัมยะรุดอะลัยฮินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมحتى نزل جبريل ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء الحمد لله ما شاء الله อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ประทานองค์การมาให้ตอบชายคนนี้ว่าใครก็ตามที่ปฏิบัติตามอัลลอฮ์และปฏิบัติตามรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาจะได้อยู่ร่วมกันกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาชุฮะดาและบรรดาคนดีซอลิฮีนทั้งหลายพี่น้องครับชัดเจนมากเวลาไม่พอผมขอแค่นี้ก็พอท้ายที่สุดจะบอกว่าพี่น้องครับคงเพียงพอที่เราจะรักนบีเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักพวกเรามากคงจะเพียงพอที่เราต้องรักนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอัลลอฮ์เรียกว่าคนไม่รักนบีคนรักนบีน้อยกว่าคนอื่นอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนวัลลอฮ์ลายะฮดิลกอมัลฟาซิกีนคนฟาซิกอีกอย่างหนึ่งที่เรารักนบีเหลือเกินหะดีษหลายหะดีษที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอัลมัรอูมะอะมันอะฮับบะคนนั้นจะได้อยู่พร้อมกับคนที่เขารักพี่น้องครับใครรักใครเขาจะอยู่กับคนนั้นในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเรารักนบีจริงอินชาอัลลอฮ์เราอาจจะได้อยู่กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ก็จะได้เห็นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันหน้าในโลกหน้าแต่คำหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ตอนท้ายนิดหนึ่งว่าอิอลัมนี่เป็นคำพูดของกอดีอัลอียาดบอกพวกเราว่าอิอลัมอันนะมันอะฮับบะชัยอันอาซาระฮูวะอาซาระมุวาฟะกะตุฮูวะอิลลาลัมยะกุนซาดิกันฟีฮุบบิฮิวะกานะมุดอิยันมาชาอัลลอฮ์จงทราบเถิดว่าใครที่รักอะไรรักใครจริงๆย่อมส่งผลกับชีวิตตัวเองย่อมมีผลต่อชีวิตตัวเองเป็นไปไม่ได้ว่าอ้างนักอ้างหนาว่ารักคนนั้นรักคนนี้แต่ไม่เคยตามคนนั้นไม่เคยตามคนนี้รักได้ยังไงรักอัลลอฮ์รักนบีเคยตามอัลลอฮ์เคยตามนบีแค่ไหนเคยห่วงอัลลอฮ์เคยห่วงนบีแค่ไหนนี้เป็นคำพูดน่าสนใจมาก
เราอย่าอ้างว่าเรารักแล้วเขียนที่หน้าปกเสื้อหรือเขียนที่หน้าอกเสื้อบอกว่าเรารักนบีแต่ไม่เคยละหมาดญะมาอะห์แบบนบีนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกยาอัลลอฮ์ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์คนที่รักนบีย่อมส่งผลในชีวิตของเขาต้องเรียนรู้ว่านาบีอยู่แบบไหนนบีทำแบบไหนนบีมีลักษณะอย่างไรมาชาอัลลอฮ์มีหะดีษที่บอกว่าอบูบักรอัสซิดดีกวันที่ท่านจะตายบังเอิญเหลือเกินวันที่ท่านวันนั้นเป็นวันจันทร์พอดีอบูบักรถามเลยวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมทุกคนบอกว่าใช่วันจันทร์ถ้าฉันตายวันนี้อย่ารอเป็นพรุ่งนี้ฉันอยากจะตายวันเดียวที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตมาชาอัลลอฮ์มันบรรดาซอฮาบะห์แม้วันตายก็อยากจะตายวันเดียวกันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งถ้าเรารักนบีจริงอิกติดาอุบิจงเชื่อฟังปฏิบัติตามจงนำแบบอย่างของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาดำเนินในชีวิตให้ได้อิกติดาบิฮิวะตะอัดดับบิอาดาบิฮิจงเรียนรู้อาดับนบีเป็นยังไงมาชาอัลลอฮ์ละหมาดนบีชัดเจนเราต้องทำตามปอซอนบีชัดเจนเราต้องทำตามอากีดะห์นบีชัดเจนวันนี้พี่น้องครับไม่มีอากีดะห์วะฮบีผมตอบตรงนี้เลยไม่มีใครในโลกนี้สามารถตามอากีดะห์วะฮบีไม่ใช่อากีดะห์ที่เราต้องตามคืออากีดะตุนนบีคืออากีดะห์ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่อากีดะห์วะฮบีไม่รู้ใครกี่คนก็ไม่รู้จักวะฮบีในที่นี้ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมยืนยันชัดเจนอากีดะห์ที่ใช่ที่สุดคืออากีดะตุนนบีจงเรียนรู้ว่านบีอากีดะห์แบบไหนจะเหมือนใครเราไม่สนเหมือนอย่างเดียวคือเหมือนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องอื่นค่อยว่ากันเรื่องอากีดะห์เป็นเรื่องที่หนักมากเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเราต้องเหมือนนบีเท่านั้นไปเรียนรู้มาว่านบีอากีดะห์แบบไหนส่วนเรื่องฟารอเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเกี่ยวกับอิบาดะห์นิดๆหน่อยๆอภัยให้เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อภัยให้คนรักนบีต้องทำเหมือนนบีทุกอย่างอากีดะห์เหมือนนบีอากีดะห์เหมือนนบีอิบาดะห์เหมือนนบีมุอาชะเราะห์มุอามาลาตเหมือนนบีอาดับอัคลากก็ต้องเหมือนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือรักนบีจริงอย่ารักนบีปลอมๆเอาแค่มุมหนึ่งของนบีอีกมุมหนึ่งไม่สนใจนบีไม่ได้นั่นคือสิ่งที่อยากจะฝากตัวเองแล้วก็ฝากพี่น้องทุกคนว่าจงดูแลตัวเองให้ดีอยู่ในกรอบของสุนนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกด้านของชีวิตและนั่นคือความจริงของความรักที่เราจะบอกว่าเรารักนบีอย่างแท้จริงขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงให้พวกเราได้มีโอกาสปฏิบัติตามสุนนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอให้คนที่ใส่ร้ายเหยียดหยามนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจงได้รับผลกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงให้สุนนะนบีแบบอย่างของนบีจงเกิดขึ้นในโลกนี้อย่างเป็นรูปธรรมและขออัลเลาะห์ตอบแทนสุดท้ายต้องขออภัยถ้าหากว่าใช้คำพูดคำไหนที่ไม่เหมาะสมหรือผิดไปถ้าถูกต้องเป็นความประสงค์ของอัลเลาะห์คำไหนที่ผิดและไม่ถูกต้องคงเป็นความเขลาของผมเองต้องขออภัยณที่นี้อย่างมากสุดท้ายขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราทุกคนได้มีโอกาสได้พบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสวรรค์ของพระองค์อามีนยาร็อบบะลอาละมีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอินนาอะฏอยนากัลกาวซัรฟะศ็ลลิลิร็อบบิกะวันฮาร์อินนาชานิอะกะฮุวัลอับตัรบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมوتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله